Aber lieber Arthur, ihr wisst Bescheid, ja? Derjenige von euch, der oben die Hand am Messer hält, Augenblick, hat angeblich das Sagen in dieser Beziehung. Deswegen, wir möchten einen Kampf sehen, ja? Einen fairen Kampf, aber einen Kampf. So soll es sein, ja? Dlatego się słyszałem, że ponoć ten z nich, który będzie miał u góry rękę na nożu, ponoć będzie miał w tym związku coś więcej do powiedzenia. Także my chcemy widzieć tak zwaną walkę o ogień. Proszę bardzo. Dobra, jedziemy. Uwaga, zaczynamy. Krojimy to weselny. Proszę bardzo. Szanowni Artur. Sugar.